öksüremiyorum ki. Doktor fıkraları. Adamın biri çok kuvvetli öksürüyormuş. Doktora gitmiş, derdini anlatmış. Doktor da adama yanlışlıkla öksürük ilacı yerine müşkil ilacı vermiş ve demiş ki, bir hafta boyunca yemeklerden sonra iç ve yanıma gel. Adam bir hafta sonra gelince doktor, öksürüğün nasıl oldu deyince, adam da cesaret edip de öksüremiyorum ki, demiş.